Partidu Kongresu Nasionál de Rekonstrusaun de Timor, CNRT, avansa ba eleisaun parlamentár sein koligasaun. Segunda-feira, loron 3 fulan Fevereiru tinan 2023, Partidu CNRT ne'ebé hetan asentu husi Parlamentu Nasionál hasoru malu ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Objetivu husi hasoru malu ne'e atu hato'o Partidu CNRT nia opiniaun kona-ba preparasaun eleisaun parlamentár ba Prezidente Repúblika José Ramos Horta. Hafoin hasoru malu ho Xefe Estadu, Prezidente Partidu CNRT Kay Rala Xanana Gusmão hateten, iha eleisaun parlamentár tinan ne'e Partidu CNRT aprende ho nia erus rasik, inklui la iha koligasaun pré-eleitorál. Koligasaun antes ne'e erru ida ne'ebé ami komete iha 2018. Koligasaun pré-eleitorál ne'e kesi ita metin loos. Eleisaun tiha ita labele book ona tanba atu forma governu, tenke ser vise-primeiru-ministru, mas ne'e hotu komplikadu tebes. Ita labele. Ne'ebé, CNRT aprende ho ninia erus rasik. La iha eleisaun, la iha koligasaun pré-eleitorál. Povu mak hili, povu hili tiha ba. Partidu CNRT prontu ona hodi hasoru eleisaun parlamentár tinan 2023, bainhira Prezidente Repúblika José Ramos Horta dekreta data eleisaun parlamentár. Reportajen Selfiana Kait, Melania Conceição, Televizaun Timor Post.